Dylan Thomas ydi testyn rhaglen ddogfen y bydd Rhys Ifans yn ei chyflwyno. Kevin Allen ydy'r cyfarwyddwr a fo fi'n cyfarwyddo Twin Town, y ffilm ddoth â Rhys i enwogrwydd. Mae'r cynhyrchiad yn holi pwy yn union oedd y bardd, trwy gyfweliadau hefo unigolion oedd yn nabod Dylan a phobl sydd wedi ei dylanwadu ganddo, fel yr artist pop Sir Peter Blake sy'n enwog am ddylunio clawr album Sgt Pepper's, y Beatles. Mi es I draw I ŵyl Nhalacharn I holi Rhys am y prosiect ac am ddylanwad Dylan arno fo. Rhys, mae fore hyfryd yn Nhalacharn. Mae'n lyflu. A ti yma yn ffilmio'r rhaglen am Dylan Thomas. Be'n union ydy'r rhaglen yma, te? Wel, mae hwnna'n gwestiwn... diolch yn glir iawn nes i ni orffen, ond sail y peth ydy... dwi yn naturiol yn fan mawr o Dylan Thomas, dyna pam nath Kevin Allen, y cyfrwyddwr ofyn I fi wneud o, Kevin nath sgwennu a cyfrwyddo Twin Town, so oedd yn gyfle ni fath o weithio fo'n gilydd eto. A do na ddim manifesto fel y cyfryw ar y rhaglen, so mae wedi bod yn rhyw fath o ryw siwrne bersonol, detective I fi. Nes I yn dymil gwyd blynyddoedd yn ôl yn y National Theatre a ddoes I Nhalacharn, fath yn had I ddod o fi yma, fathon ni ymweld ar fedd a wedyn I Browns. A mae geiriau Dylan Thomas yn fy esgyr ni rwsyd, so o'n I jyst fath o eisiau ail gyfarwyddo fy hun efo'i waith o a'r bobl oedd yn nabod o neu bobl sydd wedi cael ei ysbrydoli gyda fo. A dwi'n meddwl beth sydd wedi amlygu hyn yn y siwrne yma ydy fod mae yna gwestiwn ydyn ni fel Cymru, Cymraeg a di-Gymraeg, ydyn ni rwsyd wedi piclo Dylan Thomas y bardd a i'r fath raddau fod o ddim yn amserol. So pwrpas y rhaglen ddogfen yma, os oes yna unrhyw bwrpas iddi o gwbl, ydy yn piclo Dylan Thomas a just darganfod, mae eiriau fod dal yn fyw, rwsyd, a dyn nhw ddim yn llawn llwch mewn amgueddfa. Felly, ers pa bryd ti'n gweithio ar y rhaglen yma? O, tia 20 mlynedd. Nath ni gychwyn mis... Dwi'n meddwl... Da ni wedi bod wrthi ers rhai misoedd, ond yn achlysurol. So, sydd yn hyfryd o beth I wneud. Mae'n fath o chwarae golf, dwi'n chwarae golf, ond mae'n fath o hobby, so mae fi a Kev yn ffrindiau da, so a da ni reit low-key, does am set-ups mawr na'n byd. Y diwrnod cyntaf nath ni ffilmio, oedden ni yn Nhalacharn fisoedd yn ôl ar y bedd, ac o'n i newydd orffen ffilm yn Barcelona. A nes I sylweddoli, a nes I hyd yn oed meddwl am y peth, ond dwi rioed wedi cyflwyno yn byd o blaen. A dwi rioed wedi teimlo mor brennau yn y mywyd, so o'n i'n meddwl amdano ti, yes, mae'r cyflwynwyrs mae o'n grefft yn un. O, diolch Rhys. Na, mae, ac o'n i'n teimlo mor, achos dwi'n yn gynhenid byth yn sbio lawr y lens, a yn sydyn iawn, o rai fi fath o siarad efo'r gynulleidfa invisible yma a smalio bod fi'n glyfrach nag ydw I. O ti'n dweud bod hi'n rhyw fath o siwrne bersonol I ti? Be ti'n meddwl ti wedi ddarganfod hyd yma am Dylan Thomas? Wel, dwi wedi ail ddarganfod i'w nwyd o a'i hiwmor o. A hefyd, mi o'na gwestiwn fath o penciled in gyda ni oedd Dylan Thomas yn siarad Cymraeg neu faint o Gymro o Dylan Thomas, sydd yn gwestiwn athronyddol, futile iawn, ond oedd o'n fan cychwyn. Mae yna goel yn sicr yn Gymru Gymraeg academaidd fod Dylan Thomas yn wrth Gymreig. A dwi wedi darganfod a wedi cael prawf nad oedd o ddim o gwbl, oedd o'r hollol o gwrthwyneb unam. Mae Dylan Thomas yn cael ei gwotio yn aml iawn am dweud, the land of my fathers can keep it.
Dylan Thomas nath fathu y llinell yna, ond nath nhw'n dod o geg Dylan Thomas. Nath Dylan Thomas sgwennu ffilm fer am ddwy chwaer oedd yn byw yn Powys, a mae brawd nhw yn dod nôl o Lloegr. A mae o'n ariannog, a mae o eisiau prynu'r ffarm a ripio nhw off. A geiriau ydy'r hynna o'i geg o geg y cymeriad gwrth Gymreig ma sydd wedi gadael Cymru a dod nôl i drio dwyn i'w etifeddiaeth i wneud elw. Ond yn sgil amser a drwy amser mae'r geiriau'r cymeriad atgas yma wedi cael ei attributio i Dylan Thomas ei hun. Mae o'n frwydr neu'n bwynt o ffricsiwn i ni'r Cymru erioed y Gymru Cymraeg a'r Gymru di-Gymraeg. A dwi'n meddwl fod Dylan fwy na neb wedi uno y ddau lwyth yna yn hytrach na'i gwahanu nhw. Mae hwnna wedi bod yn epiphany i fi, rwysig. Pa fath o bobl ti wedi bod yn holi te? Bob math o bobl. Bobl fatha fysa ti'n disgwyl, beirdd Cymreig, Jim Partnest, nath gyfieithu, Dan Owenell. Bobl oedd yn nabod Dylan, ffrindiau efo. Dwi wedi bod yn ddagreol iawn ar adegau, just i ail-gysylltu efo Dylan Thomas, fel o'n i'n deud o blaen, i dynnu fo wrth i'w wallt coch allan o'r amgueddfa efo. Da ni wedi gwneud gymaint, dwi'n mynd cofio lot yn efo, achos does o ddim plan, fo chi hefyd i gofyn am shooting schedule, does o'n ffasiwn beth. So gan i weld beth ddigwyddiad heddiw, da ni'n gobeithio, da ni'n y garafan yma heddiw, gobeithio cael John Cooper Clarke sydd yn ar fardd arall dwi wedi tyfu fyny efo. Dwi'n wedi trio cael John Cooper Clarke i ddarllen peth o waith Dylan heddiw yn y garafan. Gan i weld beth ddigwyddiad heb gael yn arestio. Gan i mynd reit nôl i ddechrau dy berthynas di hefo Dylan te? Pam nath i waith o gydiad yna ti gymaint? Mae'r ffaith fod o'n Gymro ac yn sgwennu am Gymru yn atod, ond just ar lefel perfformio, dydy Dylan yn yr un ffordd â Shakespeare mwy na unrhyw fardd arall, mae o'n fardd. Pam ti'n darllen Dylan Thomas, fedra i ddim darllen o'n ymhen. Mae rhaid i ti, mae geiriau Dylan Thomas, mae o'n weithred culinary. Mae rhaid i ti siarad nhw, mae rhaid i ti flasu'r iaith, mae rhaid i ti glywed y iaith, mae rhaid i ti ddatgan y iaith iddo fo wneud unrhyw synwyr. A mae alliteration o just i ddefnydd technegol o iaith mae yna rhywbeth mantrig yn iaith Dylan Thomas. Mae yna baseline yn y iaith o sydd yn elevatio di rwysyd fel perfformiwr. A ges i'r pleser o ddarganfod yn neud trwy wneud o ar lwyfan. Mae yna rhywbeth syml, accessible a nwydus iawn am ei iaith o. A mae'r nwyd sydd yn ei iaith Saesneg o yn gynhenid Gymreig, dwi'n meddwl. Mae yna gynghanedd yn Dylan Thomas, heb os nag o'n i bai. Do not go gentle into that good night. Mae hwnna'n gynghanedd. Ti'n meddwl bod o'n bwysig bod ni pan ti'n dadansoddi waith o? Sori. Ti'n gwybod mynd? Na ydw. Ti siwr? Oce, un o munud. I'm talking. Mae adael ti fynd. Diolch. Pob lwc yn y garafan? Oce. Oce, na ti wedyn? Oce, diolch. A'r gobaith ydy y bydd ffilm ddogfen Rhys yn cael ei dangos ar S4C y flwyddyn nesaf, i gyd fynd efo camlwyddiant gen i'r bardd.